هلادمه بدل جبر بيرين العمود رنگين هبو يارك شيرين وأز كشتم أز حلادم أبدل جبر بيرين. إجبونا خودي ور تادل كل وكدر أوري شابا داد جوار مدكر وخنجر. إجبونا خودي ور تادل كل وكدر أوري شابا داد جوار مدكر وخنجر. العمود رنگين ابو يارك شيرين وأز كشتم أز حلادم بدل جبل بيني. مالي أفان أم بوكم صادم مرادي ما بها بشابو خلاص بولش شابام وده مالي أفام أم بوك وظالم مرادي ما بها بشابو خلاص بولش شابام. العمود رنگين هبو يارك شيرين وأز كشتم أز حلادم أبدل جبر بيني. بستان الوبجنس حيران ورم بكم كيف وحالك وانا كجيران. العمود رنجين ابو يارك شيرين وأز كشتم أز حلادم أبدل جبل بيرين. العمود رنجين ابو يارك شيرين وأز كشتم أز حلادم أبدل جبل بيرين. وی دەنگ و هەستێتە ساغ بۆ مامۆستا ئەکرم. گەلی گوهدارڤان و تەماشەوانên هێژا جارێکە din bi bernama Xemla Hunerê bi hunermendekî pîroz ji bajarê Amûda Rengîn ji xwe bi strana wî jî bi Amûda Rengîn mêvanê me îro mamoste Ekrem Derwîş em bi xêrhatina wî dikin em dibê ser sera û ser çava hatî mamoste Ekrem. Hûn çawan û rehetin mamoste zarok başin. Ez başim elhamdülillah wallah giş. Mamoste ji xwe em gelekî kêfxweşin gotî îro mêvanê me yî. Bi rastî ez zanim jî wek agahî ji mir hatine tu ji başûrê Kurdistanê hatî ew ji Kurdistanê ev rastî hatî bajarê xwe. و demek jî tine li Amûdê jiyan dike. Na. Ji bo ez bawerim ji bo mijarên tenduristî ne derbas bûyî ji bo te. Tu wek kurt û cewher te hebikî mamoste Ekrem çawa ji ku derê hatî çawa dest bi hunerê kirî heta nî vê astê. بخودي موسيقى قاف از علمي ام ممالا خبر بيرودي. بله. کجا سال بوو مامۆستا؟ والله يعني وش عمري من 12 13 سال بو يعني شغلي بحسب سي سال. بله. هفتي بيش هفتي تقريبا ويدك از علمي موسيقى طنبورك شوار تشيكر حياة بالطنبورك تنكبو. بله. دار خستي و ام بي علمين وفرقة رشيد موسى هابو علي احمد او محلمي دستران دعوتي راجنا بون اس شون فرقة بوار متسترا مليد قصد من دسترا وش هاي ما تقول فدي عيب نظام فدي ذكر تقول فدي اذا عيب تبستري يلا يلا والله ما بدأت بستراني شكر. بله. ازودك باش علمين حياة شو دعوتها جي دعوتي إيه راجنا محلمي ها كرمانج كيمو لانه إيه بر اغلبيه وان قش محلمي وراجم ولا بله. الآلية بيرو ديوان در. شغلي تقريبا 12 سال عم بيرو ديمان. Ez alimê mosîqa baş, talî herba ewil çêbû li Beyrûdê, me mala xwe anî em hatin Amûdê. Em hatin mala xwe û min dest bi mosîqa kir. Piştî wê navê min eskerî hate, çûm eskeriya xwe. Piştî eskeriyê ez hatim jî min dest bi mosîqa kir û min Me firqa ji xwe re çêkir. Tu yeqîn bikin û heqê cîhazkî jî min tune bû, heqê cîhaz heqî 600 wereqe bû. Rast. Ev cîhazê teneke vê camiya. Wê çaxê belê. Em û kazê şû cîhazkê teneke bikirin. Em ê bên behsa wa roja jî bikin. Wê demê kovik bûn datanî ser. Çi xweşik bû, çi xweş bû. Wilo biziq milê dixist, min dilê xwe li bizqê hênik dikir. Dirbek û xişxaş min re bû te digot qey firqa kamil bi te re yî. Wilo em mebsût bûn yanî ha. Xweş bû. Yanî mamoste te li vê de Tu bi kê bandor bû di aliyê hunerê de? Li Amûdê yanî? Na, destpêka te karê hunerê kir. Bi xwedî mitiqî da kesî nekir kem Mêrdinlî, kem Mêrdinlî, kem Helmî mitiqî da Reşîd Mûsa dikir. Bes wekî di kurmancî me dengê xwe min digot. Te dît ez behsa malbatê dikim yanî kê piştgirtiya te kir? Hevala dost û hogir bû, heval bû, mam bû, dayik bû. Birakê me hebû rehma Xwedê lê be, ew li Beyrûdê bû, ew hebikî lê dixist piçikî yanî. Ew ew xort kirê kiribûn, tembûra hevalkî bû. Ez çûm cem wî, wê çaxê tembûra min teneke bû. Na wela berê ez tene a çîkê çêkim. Pêş min got ez xwe elimîm herb her yella yella wê çaxê ew jî wê çaxê sinana rewşê rewşînê bû, nazikê pir şêrîn e, nizanim. Rehmetiyê Seîd Yûsif belê. Bûkê delalê, ew bûkê delalê sehl bû ya. Her kesî wexta ku me re dielimî fêrê temboya bûkê bûkê delalê. Û bi Xwedê min marese kir û elhemdulillah ez hatim Amûdê û min ez gelekî teebîm û teqrîben ez bûm nijmê ewil di Amûdê de yanî ez têrê ez nermendê ewil di Amûdê de bûm. Belê. Yanî kes tune bû gelek di bin destê min xericîn yanî. Yanî tê wek dibêje Fewaz Husên jêr dibin Fewazê Safî. Silav û rêzê me jêr. Belê. Şakirtê te hene. Helbet hunermend wilo ne gerek tişta ava bike. Belê. Yek navî Husên Smaîl bû ji bin destê min xericî. Nek navî heyî Birheyim Omerî ji bin destê min xericî. Hemed Şemûs ew jî fenan a li Dirbêsiyê ew jî li cem min bû. Belê. Wê çaxê ew giş ev îbtîdaa wan giş dirbekê dixistin yanî. Û jêhatî bûn saeta wan xweş. Wicûda xwe kirin. Heziriya xwe çîka xwe kirin. Û bi Xwedê ez yanî Tu gelekî kêfxweş in. Sengdenanim tune bû. Temam mamoste ka em mijarê nîqaşê yanî me got yanî bernama xemla hunerê hem sohbet jî û hem huner jî stran e. Te çi ji me re hazir kiriye? Ez ê mewalkê hane bêjim. Tamam. Folklor e. Mewalik du mewalê stranekê jî tê bêjî. Tamam. Walla ya dê Navê mi besnê oy el mi besnayê el mi besnayê El mi biçûkê karkirê karwedayê mi çawîşa qîzayê Yûzbaşiya bûka êl mi delal êl mi kubar êl mi xemik êl mi torinê Sala wek vê salê ji min re dibêje besna Xelîl yadê Oy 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 Ez ê çi bikim yadê êl mi xêr nediyê li besnayê. Ez ê dayekê bikim. Car û cîrana gundî û rebî û diya min, bav û birakê min xêrê dike hêviya min ji rebê jorî heye di heyata xwe di xêrê ber çavê xwe nebînin. Li bêrîka Mêrdîna şewitê genimî hasil di li serê bêndera zîwanê me çênîne. Ez Smaîlo re dibêm. Cenazake ber deriyê xwe dibînim. Çawa zedama xortikî ji xortê mala Mihemed Axa, jan û bendê min kara xezala. Sala wek vê salê. Destê min girtin da me bire hîmo Mêrê sê jina yadê me Evdala Xwedê yadê oy Il min çarayê il min çarayê Li besnê li besnê Ez ê ji bikim yadê li xêr re diyê li besnayê. Tev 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 tev. Walla sê şeva ya Şeva çara ku dora bibe dibê besnê qîza Xweda û pêxembera Rabine xuşim cêm deyne ta girtî me. Walla ji min qurban Xwedê dê min ê ciyê wî didanî. Lol hêfê serê xwe dikişîne hîn dipişkî hîn dikuxwe kuro heya serê sibê hîn dinalê hîn dinalê. Li besnê li besnê ez ê çi bikim ya dêl min xêr re diyê li besnayê. Ez qurban bim rojava ciyê dayîk û bava Ez qurban bim rojava ciyê dayîk û bava Dêrika Hemko Qamişlo ji war dişînim silava Dêrika Hemko Qamişlo ji war dişînim silava. Cizîra me rengîn e, axa wê tev zêrîn e. Cizîra me rengîn e, axa wê tev zêrîn e. Dirbêsiyê û Amûdê ber dil gelek şêrîn e. Dirbêsiyê û Amûdê ber dil gelek şêrîn e. Ez Kurdim ez Kurdim ez Kurdê Rojava Ez Kurdim ez Kurdim ez Kurdê Rojava Kobanê û Efrînê ji war dişînim silava Kobanê û Efrînê ji war dişînim silava. Hesekê û Serê Kaniyê, Serê Kaniyê bi dar û av. Hesekê û Serê Kaniyê, Serê Kaniyê bi dar û av. Kêf û seyran lê xweş bû, di dil de ye hemû gav. Kêf û seyran lê xweş bû, di dil de ye hemû gav. Ez qurban bim rojava, ciyê dayîk û bava. Dêrka Hemko Qamişlo, ji war dişînim silava. Wey te her hebe mamoste deng û hestê te sax bû Rabbî. Mamoste berhemê te ne ya ya? Ê a min e ve lehn û kelîmatê min. Yek ez dibêjim giş stranê min in. Maşallah gelekî zêde zêde xweş bû li ser roja. Berhemê te heta çi hejmara wa çiqas e? Walla teqrîben tê bihesê bi ji reqsa kurmancî û ji şêxanî û ji semaî û ji mêrdinlî ji mihelmî yanî 28 kasêt 30 kasêt ez wilo dibêjim. Maşallah. Erşîfa wa li cem te ya na? Erşîf giş cem min li Kurdistanê ya na kasêtê min giş Êk min şandin Helebê tebaandin tev sûret û giş Li vê derê li Rojava heyî, li Amûdê heyî me mîna. Me eket ê ne xeyîrî bûn flaş, bûn CD, ew kasetena giş xistin kertona. Belê. Ê xwedî dikana giş hilanîn. Hilanîn tu dir dikanê dibê ka meseln bi kira filan dibê wela min giş hilanîn nema nema kes îstemal dike. Çi serê te xist li ser Rojava yanî ana baş Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê ferq û cudayî tune ne. Na, na. Em giş Di Kurd in, em giş orta ana yek ti in. em bêjin nebêjin yanî welatê me re tu biku nekê tu dirik ku derê welatê me re Amûdê tê bîra te ana. Bine bira. He. Ez Kar gava behsa wê ana mijarê min bike bêriya hekê. Amûdê kirî ana teqrîben ez dirim wê dekî zarokê min li wir in. Belê. Yanî ez bi xwe ne mirtah im. Ez wek di hepsê de me yanî. Belê. Yanî ana ez hatim Amûdê va yên û belkî meseln av tune meseln tişt yanî welatê me ro yê. Axa wê, hewa wê tê me ro hêjayê malê dinyayê. Rast e mesela. Ey min bi bêriya ser xaniya kir giz radikevim, ew raketina ser xaniya hêjayê yê. Û çîrokê çîrokên Amûdê. Walla Amûdê Amûdê heyata Amûdê. Rast e yanî koka hunermenda û rewşenbîra û her yanî bi rastî jî cê cê rêz û hurmetê. Mamoste yanî te dît te got jî 12 sala ez derketim dervî welat li Libnanê el te bêrî di wek çend sal tu ji Amûdê jî çûyî ba ba Wallah bû heft sal, heft sal û nîv teqrîben. Heft sal ne? Erê wallah. Yan kar xebatê te li başûr berdewam di aliyê hunerî Na de yan? wallah kêm bi kêm ez ji xwe derma besa dadiqim sirana dadiqim ez min nekir kar ji xwe re. Min bikira kar min firqe çêkira cîhazê bişa me daweta. Ne. Bes min nekir kar derma ez dirim mezûm ez distirêm ez derba ji xwe dirim Sohbeta şevêrkan û çê dikin yan na? Ez dirim Tedî gelek hunermendê me silav û rêzê me ji wan ar hene yanî gelek hunermendê me li wir in. Mamoste Mahmûd Eîz li wir e. Belê. Fenanê mezin tê Hat cem me. vê derê. Ez dirim ba wî silavê min jê re yê. Belê. Silav û rêz. Ciwamêr tên cem ez dirim ba wî fenankê mezin hunermendkê mezin e. Hesen. Kîja Hesen? Ez bawerim kîja Hesen, ez Hesen Omerî, ez bawerim ew jî li wir e li Qamişloyê û Ednan Seîd li wir e, Ednan Seîd li Ebdilqadirê Remo li wir e. Duhokê ye û êm ez li Erbîlê me. Ez zanim yanî li gorî agahî gelek hunermendê Ez li Hewlêrê me. Bes êk îşte qala Hewlêrê dikim Ednan Seîdê Yanî a girîng çawa yî mamoste yanî mere li ku derê bi kar xebatê xwe berdewam bike di aliyê çandê de di aliyê hunerê de. Ez nasekirim elhemdulillah ez ji xwe stran bisqam li wir e baflak me ji xwe yanî ez Ez ji xwe strana çêdikim. Yanî bi taybet jî Rojava girîng in e. Rojava yanî wek ku dibêje her kes çavê her kesî li ser Rojava yê. Wek welatê me re xweştir ne yê. Û ji welatê me re jî xweştir tune. Û cevat xweş e. Ana ba roja ez ji xwe re berdevê rûdim tên giş silavê dikin. Ez kesî ne însan nakim tên silavê li min dikin. Tê heta çengî li vê derê bi? Walla ana ez vir im haliyen belkî heya serî salê berî serê salê. Carekê bin civata te jî tamam. Te çi hazir kirî wekî di? Stran ana yanî. Kêfa te yê bine teleba we çi Na te çawa milet çawa milet îro mamoste her kes bê tamam e îro hatine dengê mamoste Ekrem Derwîş guhdar dikin. Nizanim heger ca ti bernamê baş di derbas dibi yan na? Kêmanî hene yan na? Na na elhamdulillah walla. Bernama Xemla Hunerê ekîba muzîkê temam e. Yanî em dixwazin mêvanê me her tişt bi dilê wa bi. Yanî bernama xwezayî dibê jî dibi car car heyran gelekî spas qurban. Ka te çi hetê stranekê em daxwaza me ji te heyî vê carê stranekê Merdelî Mehelmî şixulê raj niya. Tamam. انتي حلوة يا امل تغني لكيها الموال انتي حلوة يا امل تغني لكيها الموال من دردك عينيك السود والله الفلك علي دار امل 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 انتي حلوة يا امل. يا شمس لا تغيبين ناطر امل من سنين يا شمس لا تغيبين ناطر امل من سنين الله يقضي مرادنا كلنا نقولوا امين امل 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 انت حلوه يا امل. Li dûm hatî muhebbetine emel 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 Întî hilwê ye emel. أمل وأحلى جمال تعالي عندي يا بنت الخال أمل وأحلى جمال تعالي عندي يا بنت الخال وقعت في محبتك والله ما بقى لي حل أمل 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 انت حلوة يا أمل اشتا حسدك مواحلة تجمر بويا درد وبلا اشتا حسدك مواحلة تجمر بويا درد وبلا ليش عشاني مش بردية أماز بمر مش بوتا بلا ليش عشاني مش بردية أماز بمر مش بوتا بلا. نابت لسر زمانه جیوا دابان خورتانه نابت لسر زمانه جیوا دابان خورتانه روك سيف لبنان مجين جدارا كلانا روك سيف لبنان مجين جدارا كلانا اشتا حسدك موحلة تجمر بويا درد وبلا اشتا حسدك موحلة تجمر بويا درد وبلا ايش جاني مش بردين هماز بمر مش بوتا بلا ايش جاني مش بردين هماز بمر مش بوتا بلا. بنرن قابات مشى أو كني ويش قص وشى بنرن قابات مشى أو كني ويش قص وشى طاري لسر ملا عين تدبي وقت ولا قشة. طاري لسر ملا تدبي عين وقت ولا قشة. اشتا حسدك وحلا تجمر بويا درد وبلا. اشتا حسدك وحلا تجمر بويا درد وبلا. ايش عشاني مش بردية هماز بمر مش بوتا بلا. ايش عشاني مش بردية هماز بمر مش بوتا بلا. وی te her hebî mamoste deng û hestê te sax be. Ev ji strana te ya na? Ev jî nû amine be. Ya xî çi mesela hela her kes ser hela distirê. Ez ku zanim navê çi? Yani hunermendê me jî Slav û Rêzê me jî Faris bavê Fîraz stranek wî hela hey va والله ولا ما Belê. Mamoste yani ana wek erkê te تگیای vê emrî te bi hunerê te mijûl bûyî te derwaz bûyî newloyî. Yani erkê hunermenda dema got te dît îro mixabin em di şoreşekê pîroz de jiyan dikin û şerekî hawirdor hemû dijminê me yê û bi taybet wexta em dibêjin jî kurmê darê ji darê yani şerekî duê bêhempa şerekî birakujî jî li darê yani. Wek rola hunermend gerek çawa rola xwe di nav civakê de em bilîzin yani. Em nerîna te bistînin. Civakê divê însanê nermend ew jî alîkarê bike bistirê stranê qewmî bêje li ser welat bistirê. Wallah em divê yani mirov giş texsîr neke mirov strana bêje mirov strana derxe ew xwe me zû zû dim stranek ser Efrînê çêkiribû. Belê. لحن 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 عامل بس كلمات çêkiribû strana qewmî bû xweş bû. و divê însanê mitrib giş texsîr neke bi çi bi yani însan bi her her tiştî alîkariyê bike. Belê. Bi her tiştî alîkarî bike. Bi stranê qewmî bi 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 cihda xwe bi her tiştî bi. Em giş. Gerek yekîtiyê jî ava bike ya na? Gerek yekîtîkî xurt jî. Wilo yarê wala wilo. Û heqîqetê jî mere bêje. Yanî tiştê ber bi çav bêjî yanî. Yanî helwesta xwe bide xuyanî kirin yan jî. Temam mamoste te Milet li te guhdar e, te çi bêje ana? Walla kêfa wî bine stran gelek in, çi dixwazî ji wir bêjim. Ka Teleba we çi zî walla bêjim. weko dibêjî te li çawa xwe eyar kiriye, em jî guhdar dikin û milet jî guhdar dike. Vay xwanê serheva bi şebab ta li heylekî dinyayê dixwazim zî bêjim. Tamam. Heyla gidî dinyayê tu bi kerî kesî nayê. Tu bi kerî kesî nayê. Yara min te ji min dûr kir, ber çavê min winda kir, ber çavê min winda kir. Heyla gidî dinyayê, tu bi kerî kesî nayê, tu bi kerî kesî nayê. Yara min te ji min dûr kir, ber çavê min winda kir, ber çavê min winda kir. Te digot nakim nakim mêram soza dila bi xelkê re soza dila bi xelkê re mane kundê serê çala te wî anî dewsa şêra te wî anî dewsa şêra te digot nakim nakim mêram soza dila bi xelkê re Soza dila bi xelkê re Male gundê serê çala Dewî anî dewsa şêra Dewî anî dewsa şêra. Ax gulê waman gulê Çavreşê por ser milê Çavreşê por ser milê Ev çend sal el hêviya te me Bêj bavê xwe min bidinê Bêj bavê xwe min bidinê Heyla gidî dinyayê Ti bikerî kesî nayê Ti bikerî kesî nayê Yara min te ji min dûr kir Ber çavê min winda kir Ber çavê min winda kir. Ax gulê waman gulê Çavreşê por ser milê Çavreşê por ser milê Ev çend sal el hêviya te me Bêj bavê xwe min bidinê Bêj bavê xwe min bidinê Heyla gidî dinyayê Ti bi kerî kesî nayê Ti bi kerî kesî nayê Yara min te ji min dûr kir Ber çavê min winda kir Ber çavê min winda kir. Wey deng û hestê te sax be. Ev jî a te yî mamoste? Ev stran Kîja salê te? Ev aya zû de yî zû de yî zû de yî. Ne. Teqrîben tê bihesêbî ji emrê Lehê min Derwîş e. Maş Xwedê bihêle Derwîş Rabbî emrê zêde. Derwîş li Almanyayê. Belê silav û rêzê me jê re. yî. Ev stran hemû derengîn û hêla gî dinyayê min kir klîp li li Hewlêrê. Belê. Di hedîqê min kir klîp û Derwîş şand got baba bi klîp û bişîn ji min re. Min şand jê re ana mosîqa daxistî tişkî xerîb. Îja van Saeta wî çend xweş. roja mayê wî her du sirana daxe. Gelek. Mamoste em vegerin hebkî dema berê te behsa dawetê berê kir te digot wê çaxê rihekî xweş hebû. Yanî ana tu çawa di wê demê de û ana tu çawa ferq û cudahî dibînî? Bi xwedê berê te'b gelekî hebû. Te'b hebû. Nenûkî ji me rê dixist. Me li bisqê dixist û dirbek xweşka ji me re bû. Pişta me tişke ez destê me pûç dibû derma. Derba destê min pûç dibû rî ji destê min diket. Hûn diwestiyan. Ez pê nedihesiyan. Belê. Wallah. Hingî direqisîn û ne xema wan bû. Yanî ez giham heya bê cihaz min lê xistî bê cihaz. Belê. Tembûr û dirbek. Belê. Û berê xweş bû çilo xweş bû mesen te li gunda lê dixist te şer'a lê dixist alem kêf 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 bûn bi kêf bûn mebsût bûn yanî gelekî xweş bû gelekî xweş bû. Belê. Ana ana rehet çêbûyî rehetbûn çêbûyî. Ana wê mitirb derkeve ji xwe re Şixulê nîv saetê saetkê şêxanî bistirê, org pê re yê, org mosîqa giş tê de yê. Rehetbûn çêbûyê. Belê. Ê berê me caz anî, me firqe şekirand yanî me caz daxist, me biziq daxist, me org daxist, me dirbek daxist, me çekê firqê li wan dikir. Yanî ke biziq em elimî ji Seîd Yûsif, rehma Xwedê lê bi mamoste, ke esfa biziq em ji Seîd Yûsif elimî. Belê. Beke orta govendê û çekê firqê, rehma Xwedê lê bi Selah Resûl. Rehma Xwedê lê belê. Selah Resûl em jê elimîn. Caz lê dixist daxist yanî alem ecêmayî dima gem çûn caz me dadixist û ez ketim orta govendê me hereket kirin alem giş yanî me me ruhek riyadê bi min re bû. Belê. Ez ketim orta govendê belkî gelek dîtin. Behsa hebkî civaka wê demê û ana. Bi Xwedê civata berê xweştir bû. Civata berê gelekî xweş bû. Gelekî gelekî. Yanî hurriyet bû, alem mebsût bûn, alem kêfxweş bûn. Ê ana ev welatê me xera kirin. Belê. Alem kes mirtah tune, kes rehetbûn tune yî. Yanî tu her dawetekê bikun bala wî li cîkê din e, bikun ew direqise fikra yê li cîkê din e. Yanî heya nema kêf nema wek berê xweş bûyî. Nema yanî bêqey belkî bûyî ticaret nizabî çilo bûyî. Yanî her ticaret di warê hunerê tu dibê baş ya na? Na na ticaret li huner ne baş na. Însan divê bi her tiştî baş bi. Îja dinya wilo bûyî. Dinya wilo bûyî. Temam mamoste ka hebkî tu qirka xwe rehet bik ji xwe em em ê qetek stran bêjin. Ji xwe di wê demê di wê piştî me stran got em em digihên ber bi dawî. Banga te ji bo gel jî mê bidin û îca tê ji xwe milet jî daxwaza nizanim stranê tenî xurfanî hene kurmancî hene şixulê daweta tê bername me îro geş e tenê hema du deqa em gelkî dirêj nakin ji ber ku tu qirka xwe rehet bike temam heyran. Maşallah dengê te jî xweş e an em dengê te guhdarî kir berî beramicê saeta te xweş. Heyran em tenê qetik mewal û em koçer in. Riya dûr in. Em her kes koçber in. Hêviya me ew yek ji wan a tu jî vegere Amûda Rengîn. Û ji bo te jî ya wek ku dibêje derbasbûyî be înşallah wê bi çavê te jî veger wek berê mamoste qurban. Heyran. Em tenê qetik mewal bêjin Kurd Mihemed baş. Ji te pê ve yarê. Min îne kesek yar Ji te pê ve yarê Min îne kesek yar Peymana baxa Soza me li gulnar Civya me ji bo te Lata te bernade Peymana li baxa Soza me li gulnar Civya me ji bo te. Lata te bernade. Birîndar in, birîn kûr in, em koçer in, riya dûr in. Birîndar in, birîn kûr in, tî û birçê li van koçan, pîr û kal in, jin û hûr in. Pîr û kal in, jin û hûr in. Lorê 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 kam in, sebr û arama jîna min. Tu bi herê li ber çavê min, çare nayê ji destê min. Lorê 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 kam in, sebr û arama jîna min. Tu bi herê li ber çavê min, çare nayê ji destê min. Dîsan bi xêr hatina te dikim mamoste heyran gelekî spas. Mamoste em qurban gelekî spas. Yanî bi rastî jî em li gorî dengê we em xwe eyar dikin. Na baş eyn li gor dengê te yî li gor dengê te yî baş baş. Mamoste ji xwe em digên dawiya bernama xwe yanî wek daxwazê te helwesta te banga te ji bo milet çi dixwazi tu bêje û her kes jî li te guhdar dike. Ez silava ji wan dişînim û ez dixwazim welatê me bi xêr bi û bi şahî bi. Ev yanî daymen em dixwazin welatê me bi xêr bi, em bên vê dekê ziyara welatê me ro xweş bi, me ro mirtah bi. Em wilo dixwazin, em dixwazin ev ev silav û silavê min ji ehlê Amûdê re û ji gişa re, ji kurdê me gişa re. Heyrana çava, gelekî spas. Dîsa careke din mamoste Ekrem Derwîş em dibêjin tu li ser sera û ser çava hatî bernama Xemla Hunerê. Li vê derê em ê xatirê xwe ji milet bixwazin berî em xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa mozîkê Mihemed Mihemed Ferîd spasî ji bo montac Baran spasî ji bo kontrol Mistefa heta xelekekî din bi bernama Xemla Hunerê bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn û mamoste Ekrem Derwîş û çend stranên gelerî yan jî kurmancî ne? Temam kurmancî. Silav û rêz. Huner li keçka gundî ya digidînê ya direbenê wê dilê min hilandî ya digidînê ya direbenê ji nava koma qîza ya digidînê ya direbenê wê dilê min hilandî ya digidînê ya direbenê. Çûme Amûdê carek ya digidînê ya direbenê li dayara xwe gulek ya digidînê ya direbenê kedirikê pûşahiyê ya digidînê ya direbenê her du dil bûne dilek ya digidînê ya direbenê. يا دقديني يا دربيني. Şiyarim bê derb û gule Saet şiyarim ji xem û kulan Paytexta agir ser kezeba min Hemû Xwedê kir lê êdî derd û bela min. Dilê min birî lê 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 Zimanê min sax Dilê min mirî Zimanê min sax Qîrîn û girîn Ez ma dikim ocax Belkî ez rabim Nakev serê min Bi dinyê şehbê min re birim têke berê min. Dilo bixwazî lê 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 Berî mirinê te jî bibînim û ne bê dilê Ez destê te bigirim bidime dilê xwe Ez kulma te dagirim felekê ji kul û derdê xwe. Sînemê sînemê wey keçke bûda sînemê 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 hewara Xwedê sînemê Îşev mêvanê te me lê sibê sereka xwe me Yar yaman yar yaman wey keçke bûda sînemê. Sînemê sînemê ma sînema ra bû nigeranî Sînemê sînemê ma agir dilê min anî Yar yaman yar yaman wey keçka bûda sînemê Îşev mêvanê te milê sibê sereka xwe me Şev mêvanê te milê sibê sereka xwe me. Way dilo way dilo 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 giyanê min û bîr min. Way dilo way dilo lê çavê reşkan ya kilo Xelk û alem zewicîn ez û te mane wilo Dilo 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 giyanê min û bîr min. Min û kanya merzeqa lê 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 ay lê lê de lê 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 de lê lê ay lê lê de lê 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 de lê lê ay lê lê de lê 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 de lê lê de lê lê Min û kanya merzeqa sînga gewrê bideqe Min û kanya merzeqa sînga gewrê bideqe Ez ê gewrê birevînim bavê hestê sinceqa.